Афотосахьақәа згәылаҵәаху альбом ҩнаҭацыԥхьаӡа иахьыҟам ҟалаӡом. Афотосахьақәа ирымоуп агәалашәарақәа рацәаны, урҭ ирыҵаҵәахуп ԥхаррак, ҭоурыхк ҭоурыхк аадырԥшуеит. Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы, ҭаацәашәала шәааҳаԥхьоит ҳдырраҭарахь. Аԥсабареи аиаҵәареи рыгәҭылакны ашьха ашьапаҿы ишьҭоуп ақыҭа Џьгьарда. Ахәы ҳарак уқәгылан уаныԥшлак, ақыҭа ахи аҵыхәеи унапсыргәыҵа ианушәа улаԥш нахугоит. Уажәааны аҵар рашәаҳәабжь хааӡа улымҳа иҭасуеит, анхацәа ракәзар, анхара аамҭа ашәхымс илагылоуп. Абарҭқәа зегьы раан рыҩнытә усқәа шмаҷымгьы, урҭ наҟ аганахь иааныжьны, ҭаацәашәала иаҳԥылеит Шлараа рҭаацәа. Аҭаацәара реиҳабы Едик Шларба, мамзаргьы Зосма, ус ауп изааигәоу зегьы дшырдыруа, аԥсшәа ҳаҳәо аҩныҟа ҳамҩахигеит. Ҳаицәажәара ахықәкы еилкаауп: аҵас, ақьабз, абызшәа, урҭқәа рахь ҳаиасаанӡа ишәҳардырып аԥшәмацәа. Зосма Шларба диит, дааӡеит ақыҭа, изҳауан аҭаацәара ду аҿы, иара дналаҵаны 10-ҩык ахшара ыҟан аҩнаҭаҿы. Иахьа иаб игәараҭаҿ анхара иациҵоит, имоуп ҩыџьа ахшара, фҩык амаҭацәа, драбдууп. Сара аҭаацәара 82 рзыҳәаны ҭаацәара саланагалеит. Исхыҵуан 22 шықәса убысҟан. Аррантәи салган сааит, ҳара аишьцәа хәҩык ҳаҟан, аиҳәшьцәа ԥшьҩык, саб рыцҳа мал ӷәӷәак имаӡамызт, аха еиҿкаа бзиан, амла ҳамыркыкәа абас ҳиаазеит. Аӡәы ҳаихьынҳало, ахкаара ҳҭало, аӡәы ица ҳҭало, убри зегь ҳзеиҭазҳәоз, аӡәы итәы каршәны иубазаргьы инаганы иҭ, умган ҳәа абас ҳиаазеит ҳаб. Усҟан аиҳабацәа пату рықәын, асас данааилак, иахьтәоз аиҳаб аиҵбгьы днеиӡомызт, ус аб дахьтәаз, абду дахьтәаз аҿар неин уа ирыдтәалаӡомызт. Ус акыр заагатәзар, рымаҵ руазар, ируан, егьиуан акәымзар, ас зегьы астол иакәшан итәаны, ацәажәарҭа рибамҭо ус иҟаӡамызт, апату рықәын. Аҩнаҭаҿы иҟоуп ҩыџьа аҭацацәа, иҭырқәа ҭыԥҳацәоуп, Лана, нас Милана, ас аԥсуа хьыӡқәа рызҭаз абхәа иоуп. Ахьӡ аԥсахра иахьатәи аамҭаз иахьаҳԥыло маҷуп, аха араҟа аҭаацәа реиҳабы ус иҭаххеит, даргьы иажәа иацныҟәеит. Убри аамҭаз аҭацацәа абхәа иҿы ицәажәоит. Аҭацацәа цәажәоит, ишԥамцәажәо, уи исырцәажәеит сара, иаанагеижьҭеи шьҭа 15 шықәса рҟынӡа ҵуеит аҭацацәа сымоуижьҭеи, рыҷкәынцәа аинститутқәа ирҭоуп. Егьуп, ас исыргәыбзыӷын, егьин, исацәажәоит, ҳаицәажәоит. Ҳахьымхәӡац, рыбжьы ныҵакны, егьин, ицәажәо макьана рыбжьы рыӷәӷәаны ицәажәо смаҳаӡац. Рыҳәсақәеи дареи пату еиқәҵаны ицәажәалароуп, рыбжьы ӷьарԥ ҳәа исмаҳароуп, иҟалаӡом уи, сара сахылаԥшуеит, дхәыҷума, ддуума, иахәҭоу иасҳәоит, абасоуп ишыҟаҵо, абас ҳәа урабжьар, хәыҷӡа иакәзаргьы убригьы еиликаауеит. Дшыхәыҷу ихы иҭоугалар, дазхәыцуа далагоит. Уи абасоуп ишыҟаҵатәу, абас ан ишлацәажәатәу, аб ишиацәажәатәу ҳәа аиҳабантә ианиҳалак, иаҳа пату ақәиҵоит иара. Ҳазааҭгылар сҭахуп даҽа фактк. Акырынтә иҳаҳахьеит, ҳхаҭақәагьы иаҳҳәоит аԥсшәа аҵара уадаҩхеит ҳәа, аха ари аҩнаҭаҿы иҟоуп аҿырԥшыга бзиа. Уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, аҭацацәа милаҭла иаԥсуаам. Убри аан раԥхьа ари аҩнаҭахьы имҩахыҵыз Аинур Караосман-оглы Џьгьарда ақыҭа диит, дааӡеит. Убри аҟынтә аԥсуа бызшәа, аҵас, ақьабз уҳәа дрылааӡоуп, ибзиан илдыруеит. Аха Дариа Бакьыр-оглы ажәакгьы аԥсышәала илыздырамызт, уажәы аҷҷаҳәа аԥсышәала дҳацәажәон. Аԥсшәа сыздырӡомызт, ара исдырҵеит, шәҳәеит, ус аума? Ус ауп, сара Беқьыр-оглы сыжәлоуп, сыԥсыуаӡам. Санаанагагьы аԥсышәалагьы егьеилыскааӡомызт, егьысцәажәаӡомызт, хәыҷык исцәыцәгьан, аха убыс срыдыркылеит, сҭаацәа реиԥш иҟалеит абри аҭаацәа. Аиаҳәшьа дсымаӡамызт, аиҳәшьа дсоуит, аиашьа дсоуит. Санхәеи сабхәеи сани саби еиԥш соуп са сзыҳәан. Убыс ианаҟала, аԥсҭазаара егьицәгьан, егьицәгьаӡамызт, избанзар ацхыраара исоуит. Зегьы ԥсышәала ианцәажәа, иуҭаху-иуҭахым, иуцәажәоит уаргьы. Аԥхьа санаанага, исарҳәазгьы зны-зынла еилыскааӡомызт, егьысҵааӡомызт, сыԥхашьон, аха нас хәыҷы-хәыҷла исцеит. Схәыҷқәагьы аԥсшәа ирдыруазарц исҭахуп. Аԥсшәа школгьы иҭоуп дара. Ишԥарҳәо, сцәажәоит, аха, можно сказать, на бытовом уровне. И алитературатә бызшәа схәыҷқәеи сареи еицаҳҵоит, ашәқәа ҳаԥхьоит. Даргьы ианырзымдыруа ажәа са сахь иаауеит, саргьы исыздырӡом, еилаҳкаауеит ҳара. Вместе учимся, еицаҳҵоит. Нас аԥсуа ҭаацәарахь шәаанагеит, даҽа милаҭк шәеиуоуп, аха нас Аԥсны шәиит, шәааӡеит, Аԥсны аҵас, ақьабз жәдыруеит. Изеиԥшраз араҟа аҭагылазаашьа аҭаацәара шәаналалаз? Иуадаҩызма ашьаҿеихгара? Раԥхьа даара иуадаҩын, аха санхәа сан леиԥшҵәҟьа дсыдгылеит, бымшәан, лҳәеит, зегьы бсырҵоит. Саргьы илҳәатәы хасҵеит, илҳәо зегьы слышьҭан. Акы анысҭахыз слазҵаауан, иаасҵари, нас ма абас арс, аха ислырҵеит аԥсуа, даара ицәгьоуп аԥсуара аныҟәгара, аха сеидру, слырманшәалеит, рҳәатәы хасҵеит. Иахьатәи, сеидру, шьҭа исҵеит, ушьҭа дара ртәала сҟалеит ушьҭа. Раԥхьа даара исцәыцәгьан, аха ушьҭа. Ушьҭа бҽақәбыршәоит. Сҽақәсыршәоит. Шаҟа шықәса бхыҵуазеи? 19 шықәса схыҵуан ара санаанага. Ушьҭа хҩык аԥацәа срануп. Ара ақыҭаҿ шәоуп? Ара, сара ара ақыҭараан соуп, аха аусура срышьҭеит схәыҷқәа еизҳа. Санхәа илбеит, бца аусура лҳәан, аусура слышьҭеит. Аус абажәуа? Аус зуеит Аҟәа гәырбольницааны, реанимациаан соуп медсестрас. Иҩадаҩуп, аха. Иуадаҩӡами аҭаацәеи аусуреи аилакҵара? Иҩадаҩуп, даара иҩадаҩуп, аха аҩныҵҟа анхәа дсымоуп, дсыцхраауеит, даара ацхыраара сылҭоит, схәыҷқәа лбоит, уахыки ҽнаки сааӡам, аха санааилак, сыҩны аусқәа зегьы ааҵоуп, даара дсыцхраауеит, анык леиԥшҵәҟьа дысзаауп. Сеидру. Шәабхәеи шәареи шәеизыҟазаашьа, шәабхәа иҿы шәцәажәоит излеилыскааз ала, убри шԥаҟалеи ахҭыс? Раԥхьа санаанага сцәажәаӡомызт, исычҳаит, исцәыцәгьан, сцәажәаӡомызт, егьиӡомызт, аха нас сирцәажәеит. Сара нас исцәыцәгьан, папа ҳәа акгьы дысзыцәгьан, аб дсымаӡам нас. Аха аб иеиԥшҵәҟьа дысзаалеит, егьит, ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа сирцәажәеит, нас бцәажәа, иҳәеит, ҳара ҭаацәак реиԥш ҳауп, сыԥҳабоуп бара, иҳәан. Ҳцәажәеит, сеидру. Аха аныҟәгара цәгьоуп, лишний нас иаҳҳәаӡом. Милаҭла шәаԥсуаӡам, аха Аԥсны шәиит, Аԥсны сиит, Аԥсны сааӡеит, аԥсуа школ сҭан, ара Џьгьардатәи ашкол акәын сызҭаз. Аҷкәын аиҵбы аҩны дыҟоуп, ақыҭанхамҩа иаҭаху зегь аҿы иаб дивагылоуп, рхатә џьабаала анхара иаҿуп, аха ақыҭа мацара акәымкәа, ақалақь аҿгьы аус иуеит. Сеидру, зегь ҳаицхраауазар акәхап, акәымзар, ара, нас, ухала зегьы иузырхьымӡозар акәхап, нас, саб макьана, нас, сыҷкәын еиԥш дсывагылоуп, сангьы ус. Саныҟагь санаамгьы уамак нагрузка, нас, избаӡом, аџьабаа, нас, ақыҭараанӡа иааҵатәқәоу рацәаҩуп. Зны сабгьы акы ҟаиҵоит, саргьы акы ҟасҵоит, ҳаицхыраауеит, егьыс. Сеидру, хәыҷык ишԥацәгьам, арантәи агород аҟны уцаны аусугьы уны, уаангьы ақыҭараангьы аус уа. Аха, сеидру, еилаҳагӡошәа збоит. Цәгьаӡам, сеидру, са сшыртә саҟам, сымчхом ҳәагьы уаҳа усгьы, усҵәҟьагьы аҟам. Аҩнаҭаҟан хәыҷык зегьы ацха ахьшьны мацараҵәҟьа узеицнымхозар акәхап, аха егьыс уажәы уеизгьы-уеизгьы ҳахәдацәақәа еибакынгьы ҟамлац, аха ус ажәак-ҩажәак, нас, нахаахозар акәхоит, аԥсҭазаара уаццалароуп акәымзар, ушҭоу мацара иахьа ухәлоит, уаҵәы ишоит ҳәа уазыԥшыр, аамҭагьы ицозоит, ицоит. Сеидру, ԥсуа ҵасла ҳанхон, абдуцәа иаҳдырбазоуп абри ҳаргьы ҳшаауа. Уи нас ажәытәан иаҟарҵозҵәҟьа ҳзаамҵаргьы, хәыҷык хар ҳамам ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсуараҵәҟьа шахәҭоу уи хәыҷык ихьанҭазар ҟалап аныҟәгараха. Сада ҳамч иахьынӡақәхо, ус ҳнеиуеит. Аиҳабы Денис иԥшәмаԥҳәыс Дариеи иареи Аҟәа инхоит, ирааӡоит рыхшара, аусқәа руеит, ажәакала, ихазҭаацәа роуп, аха иҭацәу аамҭа шаароулак ақыҭа рахь рымҩа дырхоит. Иаҳҭахуп, ҳгәы ара ауп иахьаау, абрахь ҳшьапқәа ишԥарҳәо? Шәааргоит. Шәааргоит, ҳааргоит, аиеи. Аха уажәы аԥсҭазаара ус ауп, ахәыҷы рацәа анума, аҩны умоуп, аусқәа ҟалоит, хәыҷык ишаҳҭаху убри аара ҳаӡом, аиеи, аусгьы ҳуеит. Сҭаацәа рыла сгәы сагаӡом, зегь рыла абас среигәырӷьартә соуп. Иахьа хьаџьџьаҳәа ҳауп. Аус руа абрахь аԥшы кыҵҳамхар ауӡом, анхара аҟны, ари анхара ас иҟалаӡом ахала. Абри са сҭаца гәаҟны аус зуа, аинститут аус луеит. Саргьы сцоит лҳәа, аус лҳәеит. Бзиоуп, егьи ҳәа ланхәеи лареи срылацәажәон. Иахьнеиз ари аԥшгьы абаџьаргьы акоуп, дара еиԥшуп. Ҳаԥш сыԥшызар, ҳаԥш акагьы ааӡам, абаџьар џьарџьаруа игылоуп. Бара ари дызҿу закәи бара, лҳәеит, деицыԥсыра Милана, бара мыжда. Ҳа, мама, лҳәеит, ари иаҳа еиқәаҵәаӡа ишыҟоу шәымбари, абаџьар аҩсҭаацәа ирышәиеиноуп ҳәа иӷьацоит иара, ани аԥш ус. Аха лара аҵара сымоуп ҳәа лнапхыцқәа шәны, ус ҟамҵаӡакәан, ақыҭараан уааины, ус иҟаӡам. Сара сахьцо, шәаала сҳәеит, ҩажәак сдырҳәаӡом, сахьцаз ус иҟасҵо, даргьы сыцҟарҵоит. Амаҭацәа рааӡара, аҭацацәа ацхыраара рыҭара, аҩнытә усқәа реилагӡара, зегьы ргәы иақәшәо аҟаҵара, абарҭқәа зегьы лхахьы илгоит аҩны аԥшәмаԥҳәыс Валета Қәҭелиаԥҳа. Лара аҭаацәара даналалаз 18 шықәса ракәын илхыҵуаз, жәаҳәарада, усҟан аҵасқәа еиҳа ианрыцклаԥшуаз аамҭан. Аҭаацәа дуун, жәҩык ахшара лыман санхәа. Анхәа бзиа дсыман, санааи, нас абри сыҩны, сан лыҩны, сыҩны тәым џьара уанааилак, нас ҽакала иҟамло аҭаацәара дураҿы. Аха убыс лыдылкылеит, ахатәы, абри сан леиԥшҵәҟьа ԥҳәыс бзиан, лыԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа дыԥсхьеит лара. Исыгызгьы, егьи смырбаӡакәа, абас сырманшәаланы, иҟаҵатәыз зегь саҳәо, убас сымҩаԥылгеит, рыцҳа. Усҟан шәаб хәыҷны сшәцәажәозма шәара? Ҟалашьа амазма? Саб хәы ианакәым, даже игәылацәа раангьы уцәажәар ҟалаӡомызт, утәар ҟалаӡомызт, нана, абас ҟабҵароуп, нана, абас ҟабҵароуп, абас ҟалароуп ҳәа, абас сабжь лгон, убри илҳәоз ала, илҳәоз хаҵаны, абас саб хәы иҟны сымцәажәаӡакәа дыԥсит, рыцҳа, уигьы. Шәыбжьы имаҳаӡакәа. Ааи, сыбжьы имаҳаӡакәа. Нас шәацалацәа урҭгьы имцәажәаӡакәа. Сацалацәа са саԥхьа иааихьан ҩыџьа, урҭгьы цәажәаӡомызт. Саргьы нас сцәажәозма, иаҳа сабхәынцәа рыхьчысшьон, раԥхьа сцәажәаӡом, насгьы столк ҳаицахатәаны краҳфаӡомызт. Сабхәа рыцҳа, нас ҳҭаацәа думзи, астол рхианы ҳантәоз, иара абхәа дахьтәаз аҭаца дтәар ҟалахуазма, нас ус иаԥымзи иара? Днаскьаны рыцҳа, нас ҳрыцҳаишьон, аԥҳәыс дшыԥхо рхәы шыԥхык рҳәап ҳәа, иара астол хазы иалхны иман, убри астол аан дтәаны, шәхаҵкы сцааит, баба, шәнеин шәара шәтәа ҳәа дҳартәаны, иара иакәу џьушьап, аҭаца иаха дтәаны, иара хазы икрифон, ҳара общество аан ҳартәаны убас краҳҿиҵон. Иахьа изеиԥшроу аҭагылазаашьа? Иахьа сидра, иахьа усҟан иузеидкылом, аиашазы. Усҟан даҽа аамҭан, даҽакала ҳааӡан. Уажәы ҳхәыҷқәа зегьы, нас, ибзиоуп, аха даҽакала иҟоуп аамҭа, сидра бара. Са сҭаацәара аҟны сидра, са стәоуп изда. Сҭацацәагьы абри санхәа ишаалыдылкылаз, убас ишслырбаз, убас исыдыскылеит. Акагь рыгым ҳәагь сызҳәаӡом, ирыгзар шәкы, аха исҳәоз харҵоит, абыржә иахьагьы исмазҵаакәагьы ҟарҵаӡом. Ҳҳәо еиқәшәоуп. Ӡӷабцәас исымоуп, аӡӷаб дсымаӡам, дара сыӡӷабцәа роуп, схәыҷқәа раԥхьа иргыланы избоит. Абхәа иҿы ацәажәара, убри шԥаҟалеи, шәа шәҿы сымцацеит азҵаара? Аԥхьа, наверно, сымцәажәаӡеит, аха уи ҩымш-хымш раара, нас абас иаарласны. Абас иаарласны. Ну, Ишысҳәаз еиԥш, саб иеиԥш дыҟоуп са сзыҳәан, даара бзиа дызбоит, санхәагьы даара бзиа дызбоит, избанзар убыс рыдылкылеит. Ну, убыс ианаҟала, егьицәгьаӡамызт папагьы аҳәара. Аԥсуаа рҵас рқьабзқәа ус ижәдыруазма? Мамзаргьы, мап? Мамоу, мап, сыздырӡомызт, уи сҭаацәаҿы убри иаҟаӡам. Ну, исаҳахьеит, исарҳәахьеит, убри иаҵатәуп, санхәагьы даара исалҳәеит абас иаҵа. Ишԥалҳәеи, бымцәажәан, аха уи, говорит, Ааӡара даара ицәгьоуп, амҩаԥгара ицәгьахоит, лҳәеит санхәа, амҩаԥгара цәгьахоит, сара сымцәажәаӡеит, лҳәеит, сабхәа иҟны. Нас даара ицәгьан, лҳәеит, иаҳзымҩаԥгаӡомызт, лҳәеит, нас ҳабжьы имаҳар акәын, лҳәеит, нас ҳара, нас аҩнаҭак ааны, ну, убжьы мгар ауама ахәыҷқәа, ну, нас уи даара аныҟәгара цәгьоуп азыҳәан, қарҭ апату иқәышәҵа, аиҳабы аиҵбы жәдыруазгар, ус шәцәажәароуп, лҳәеит, шәымцәажәар ҟалаӡом, нас шәцәажә, аха апату еиқәҵарала акы дшәазҵаар, аҭак ишәҭ, апату еиқәҵаны, убыс лҳәан. Шәаргьы ҩымш-хымшрыла шәцәажәауа. Ааи, сара хәыҷык, наверное, хәыҷык иҵегьы сеимызкаар, исышәҳәазар ҟалап, даара ицәгьан, иаша иаха, сеидру. Ҳцәажәеит. Еилкаауп, абра акҿыҩраҿы ҳгылоуп, акҿыҩраҿы ихадада, шәанхәа лакәушьара шакәу? Санаанага нахыс, нан лҳәеит, сара лҳәеит. Шьҭа лҳәеит, 20 шықәса ҵуеит лҳәеит, абри ақәҿиара са истәын лҳәеит, иахьарнахыс ба ибысҭеит лҳәеит, ибҭаху ҟаҵа, ишыбҭаху ҟаҵа лҳәеит, уаҳа арахь саабмышьҭын лҳәан, абри ақәҿиара са изуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сҭаацәа, избан акәзар, аусурахьгьы иаразнак срышьҭит. Уажәы хҩык ахәыҷқәа сымоуп. Аҵарахьгьы сцара даара исҭахын, Краснодар аҵара сҵеит. Вот, ҩымз, хымз ҵуеит салгеижьҭеи аспирантура. Уи ацхыраара сымамызҭгьы изааӡаӡомызт, избанзар ахәыҷқәа сымоуп, егьи цатәуп, ицәгьоуп даара. Азингьы сырҭеит, ацхыраарагьы иахәа сырҭеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Уажәраанӡа исҳәеит, араҟа иҟоуп аҿырԥшыга бзиа ҳәа, абызшәа аганахьала. Уи шәаргьы ишәбарҭоуп. Аха аҭаацәа иреиҵбу Дамир атәым бызшәа еиҳа иҿы азцон. Ақыҭараҿы ас еиԥш ауадаҩра зынӡа иҟамзар ахәҭоуп. Аха ахәыҷқәа иахьатәи аамҭаз асоциалтә ҳақәа ирыдҳәалоуп. Раамҭа аҭел ахәаԥшра иақәдырӡоит. Уигьы апроблемақәа ируакуп. Абызшәа ҷҷаҳәа зегьы аԥсшәа рҳәоит, ԥхьан исҳәан еиԥш, абна еиҵбык дҳамоуп, ԥшьышықәса ихыҵуеит, хәба. Аха абри ателефон, интернет, егьи абарҭ иҳамақәоуп, иан лтәы лымпыҵихуеит зны иара, зны иаб итәы, аурысшәахь иҿацошәа дыҟоуп, аха абни аԥсышәа аурысшәала ответ ануиҭо, уара аԥсышәала ҷҷаҳәа уиацәажәар, нас дышнеиуамкәан ихаҭыԥ ахь иааиуеит, аԥсшәагьы иҳәоит, аурысшәа усгьы иҵоит. Мҵашьа имаӡам, ԥсышәала уиацәажәалароуп, мамзар, ана ан урысшәала дцәажәо, аб ҽакала дцәажәо даналагалак, деилаԥаҭоит. Ани аби иахьа ԥсышәала ианиацәажәа, иԥсуара ирӡӡом, уи аԥсшәа иҵоит аҷҷаҳәа. Уажә Кьаҟәаа соуп, аха еишауа абри асабшеи амҽышеи есымша абрахь аҩны саауеит, сгәы хыҭ-хыҭуеит, игәхьаазгоит иаразнак. Технологс аҵара сҵоит, актәи акурс. Исгәаԥхоит аҵара, раԥхьа хәыҷык исцәыцәгьан, аха уажәшьҭа еиҳа сашьцылеит. Сара даара аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи бзиа збоит, аха абри ашәарыцара бзиа збаӡом, ирыцҳасшьоит, уи азыҳәан сабду иаҟара ашәарыцара сиццаӡомызт, знык заҵәык сцахьан, аха уигьы ус просто срыцын. Аиеи, бзиа збаӡом, убарҭ ирыцҳасшьоит зегьы. Ус арахә ашәахә бзиа збоит. Бара бан милаҭла даԥсуаӡам, аԥсшәагьы лыздырӡомызт, ибзырҵада аԥсшәа, еиҳарак иабабҵеи аԥсшәа? Абра аԥсуа сдырӡомызт, санхәыҷыз арахь, сани саби арахь срышьҭит, ара сабдуи сандуи аԥсуа сырҵеит. Ара, ароуп, ақыҭаҿоуп аԥсшәа ахьыбҵаз. Бан иҳалҳәеит, схәыҷқәеи сареи аԥсшәа еицаҳҵоит ҳәа, усоума? Шәеицаԥхьома ашәҟәқәа, ажәабжьқәа? Аиеи, ҳтәаны ҳаԥхьоит аԥсуа ашәҟәқәа, аҩныҟатәи адҵақәа иаҳҵоит. Бара, нас, бызҿу, бнапы злаку исзеиҭабҳәар сҭахуп. Аҵара анаҩсангьы иҟоума бзиа иббо, бахьныҟәо џьара акружокқәа? Акружокқәа, аԥсуа кәашара сныҟәоит, иҭаашәаҳәара уахьгьы сныҟәоит, ашкол ан иҳамоуп ахор иахьӡу, убра сныҟәоит. Бҩызцәеи бареи шәаамҭа шԥашәхышәго? Ашкол ан иҟоума? Ашкол анҭыҵ, ашкол шәаналгалак иаҳҳәап, џьара. Ашкол ҳаналго, хәыҷык уа ҳтәоит, ҳаицәажәоит, нас аҩныҟа ҳцоит. Мамзаргьы аныҟәара џьарак ҳцаргьы ҟалоит. Убыс хәыҷык ҳаицәажәоит, нас аҩны ҳцо. Еилкаауп. Баҳәшьа аԥсшәа лдыруама? Хәыҷык. Илбырҵома бара? Мамоу, избан? Сыздыруам. Ицәгьоума? Ицәгьоума аԥсшәа аҵара? Мамоу. Бара бзы ицәгьаӡам, усума? Аԥхьа иргыланы аҭаацәа апату еиқәырҵароуп, аиҳабы дырдыруа, аиҵбы дырдыруа, абзиабабара, абду, анду, амаҭацәа, аҭацацәа пату анеиқәырҵалак зегьы маншәалахоит. Егьирахь, ус акәымкәан, ара уаан аӡәы акы иҳәо, аӡәы ҽакы иҳәо, аҭаца ҽакы лҳәо, ус ианаалак, ус иманшәалахаӡом. Малгьы заҟалаӡом, анхарагь заҟалаӡом, абзиабара анаҟамлалак, апату еиқәҵара анаҟамлалак. Ус сгәы иаанагоит сара, аиҳаб бзиа данахагылалак, зегьы ирыхәҭоу, рыла уахцәажәо, урыхцәажәо, ираҳәатәуа, дасу ихәҭоу иаҳәо ианаалалак, нас иманшәалахоит, зегь рыла абас аиҿкаара ҟалоит. Аизыӡырҩра аҭаацәараҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Досу иара иганахь дахо далагар, алҵшәа ахылҿиааӡом. Ишырҳәо еиԥш, аԥсҭазаара зегь ҩадароуп. Еиҿкаау, иҭышәынтәалоу аҭаацәара ашьақәыргыларагьы аамҭа рацәа аҭахуп. Уҿаԥхьа ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы ҭаацәашәала уааизаны иануӡбо, амҩа иашахь унанагоит. Шлараа рҭаацәара илырхыз амҩа насыԥла иҭәуп, рхықәкы анагӡарахь инанагоит.